Los de moto en general de carretera son muy sencillos y viene con su hoja de homologación para que no tengáis ningún problema en la ITV. Os recuerdo, esto es homologación Euro 3. Las homologaciones Euro 3 no traen catalizador, es decir, tenéis que adjuntar algo al escape para que no emita tantos humos. Eso es otro vídeo que ya os contaremos cómo se puede solucionar. Esto en cuanto a escapes para, vamos a decir, corte carretera. Esto es un escape para una moto de carretera. Os enseño este que es de una IZF 125, pero los hay para CBF 600, los hay para CBR, GSX-R, y ya os digo, precios muy económicos. Y ahora vamos a pasar a un escape venga,